Swastiastu. Titiang saking kelas 9C, mawasta Ni Kadek Febrianti, lan panembang mawasta Sulianti, tiang jagi nglanturang pupuh Semaran Jago Siti Nayu. Inggih, durusang. Singgih Ratu Sang Hyang Widi. Inggih, sugra pakulun titiang.